Тату устра Аллах Уолах Яков, Михаил Данилов Тартимиринен Уан Юрьяхтергер Кардарета Уюллар. Уджорус Джон Кюртетин Уота Кюнете Кюндерер, Сотору Агаки Яков Павлович, Олонка Гарбарары, Бхахтимирин Эллир. Данилов Таркагаларгар, Бхиги Устарбелях Пицарета, Будагунан, Жанна Бурмистрова Кепсир. Это было не бастано, опыт на танцы, Сыбыта балат чекен болбут Яков Данилов бирегелер доғытырын кыпта сотору бу уакка кытара кызпыт әлләмет бастын айымеларын елже бүлюге аянныға. Бұрақ бәдем не хеджа ба? Батия ғору. Табылым бәлем батия бар. Оны оқын ғору хаджа ба деме. Бұты үске кыттық тақпын. Тоқ табылар табылы батты. Бары бастык бұтын ғору хаджа ба. Улахан ол Михаил Уджора таян оғы сағаттан аманда русқыға тұгарталаған бұ ұмсулғаннақ бәйті кестеріннәк ұраты әйгеға сыстыбыд. Бастан ұта мағынан ұғанан сағылан баран батығынлара темірге ұлсан, оттон мосчуд үдетін бағылан білігін белер аттанар жон ұйталаған үлхер ұстара. Бүгінгі ағатынан үлілерін үллестен аяллар, чөчіялар. Хорох модельдерин оробун. Анта хэмбир ини бир туркий дагавут. Үксин кине этеринен булар. Тону булуктах тагана. Анатан ужурдах булахана кеше сай бир нарлан берер. То ол оно туху хэптер хэвик кедера баалар. Хорох туху тартерилерин булупут. Хэстык тара бар. Көдеген бар. Туринесе ханавуд өсе бейдин бөгірген бердайын то. У сақалы саңала құлықты ғойдақ саналақ Михаил Бұғырдық ағатынан бір күхаға ұғанан, оты күтті алтыған темере кітардан ұз мұндыр сатабылын бағылыр. Жанна Бурмистрова, Накенте Винокуров, Сақа телевидениеті, Татта.